No Jesus sien Doot ha ekj aul väl Tiet jehaut toom denkjen äwa aules, waut hee deed un säd, un uk äwa waut ekj ha jelieet von aul miene Joaren met am toop sennen. Goodemorjen, Läwenswota Kjoakj. Daut es soo goot, junt aula to seenen. Welkom tus. Ekj well jlikj ieescht aunfangen met de Bekauntmoakunk. November dän 26. hab wie onse näakjste Vision-Klauss jeplont. Un ekj well die weeten loten, daut dit woat de latste Vision-Klauss sennen bat näakjstet Joa en Februar. Un soo, wan du wurscht jlikjen noch ver Februar näakjstet Joa dise Vision-Klauss to nämen, dan wudd ekj die froagen, daut du en de Information-Desk gonen deist, om die doa oppschriewen. Du frajchst die veleicht, fa wäm es de Vision-Klauss? De Vision-Klauss es fa aule, waut jlikjen mea Information haben von Läwenswota Kjoakj. De Vision-Klauss es uk fa soone, waut jlikjen Methalpa to woaren. Un de Vision-Klauss es uk fa soone, waut jlikjen een Jlied to woaren hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo, wan die eent von dise dree Dinja interessieren, dan froag ekj die, daut du en de Information-Desk gonen deist, om die doa oppschriewen fa Vision-Klauss, November dän 26. Hast du aul eene Wienachtsdoos metjenomen? Wan nich hast, de Doosen sent enne Fäla reed mettonämen. Wie freien ons, daut du wurscht en jiede Doos een jratret Jeschenkj nämen, waut daut Kjint en daut Ella wudd interessieren. Wie freien ons uk, daut du wurscht fa de Kjinja bäden, daut see kjennen jesäajende Wienachten haben. Jie haben bat dän 3. Dezemba Tiet, de Jeschenkja trigj to brinjen. Wienachten es meist krakjt bat hia. Wie haben een Deel besondre Dinja jeplont hia bie Läwenswota Kjoakj fa dän Moonat von Dezemba. Ieeschtens hab wie de Wäa es Jesus Drama, waut de ieeschte dree Sindach hia aun Sindach zemorjes enne Städ de Bootschoft woat aufraden hia bie Läwenswota Kjoakj. Un soo daut woat de Jeschicht sennen von Jesus sien Läwen. Doa woat nich Kjinjakjoakj sennen von de Ellasch von 6 bat 12 Joa oolt. Un dit doo wie, daut jie aus Famieljes kjennen toop disen Drama kjikjen. Dan dise dree Sindach woat doa noch een Owentgottesdeenst sennen, wua du kaust dan diene Frind un Famielje enloden, waut veleicht nich von Läwenswota Kjoakj sent, daut see uk kjennen disen Drama kjikjen. Un soo, daut es de Wäa es Jesus Drama, de ieeschte dree Sindach en Dezemba. Dan Dezemba dän 24., daut es aun Sindach zemorjes, wua wie hia de twee Gottesdeensten haben, soo aus jeweenlich, oba doa woat een besondra Gottesdeenst sennen, wua wie Wienachten zelebrieren doonen. Un soo, doa woat besondre Drinkj sennen, doa woat Snacks sennen, doa woat eene goode Tiet sennen, wua wie Wienachtsleeda woaren sinjen, un daut woat bloos een gaunz besondra Wienachten-Gottesdeenst sennen hia bie Läwenswota Kjoakj. Un dan noch en Dezemba dän 31., daut es uk aun Sindach, oba dan woa wie nich een Gottesdeenst haben hia aun zemorjes, oba enne Städ daut wie zemorjes woaren een Gottesdeenst haben, dan woa wie Klock 7 zemorjes hia een besondra Niejoa-Gottesdeenst haben hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo, doa sent mearere veschiedne Dinja, waut hia aungonen doonen. Ekj well die nu aul Moot toospräakjen, daut du dee nich vemessen deist. Lod diene Frind un Famielje en, Poat to nämen von Dezemba bie Läwenswota Kjoakj. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Dankscheen fa daut Aunhorchen. Goode Morjes, Kjoakj. Welkom hia. Goode Morjes, aul jie, waut ons von wiet un breet kjikjen doonen, bloos welkom uk to Kjoakj von wua emma jie ons kjikjen doonen. Hey, dit es een sea gooda Dach, dit es een besondra Dach, wäajen jiedet Mol, waut wie hia soo Taufast haben, daut es emma een gooda Dach, daut es een Dach, wua wie ons freien doonen, wua ons daut scheen gonen deit, wäajen doa haben Menschen Jesus aunjenomen un see sent brow, see komen ver ons aula un bekjanen, daut something haft en äa Hoat gechanged un von hia wieda saul äa Läwen changen, see wellen wausen. Un wie freien ons bloos. Wie freien ons, daut doa Menschen sent, waut doa sikj taufen loten. Un daut es bloos een Dach, wua wie ons aus Kjoakj freien doonen. Un soo vondoag woa wie met Taufast aunfangen. Un oba ver daut well ekj junt een poa Dinja sajen. De Wienachtsdoosen, jie hieeden aul. Un mie wia daut soo wichtich, daut ekj soo docht, ekj well eene Doos hia met nopp brinjen un well junt dee wiesen. Väle von junt haben dee aul metjenomen. Un doa enne Väaleef sent noch mea Doosen, wan jie wellen eene Doos met no Hus nämen. Ekj hieed een poa Jeschichten von Kjinja, waut doa wudden een Jeschenkj kjrieen dise Wienachten, waut doa nich wudden een Jeschenkj kjrieen, wan wie dee nich wudden eent brinjen. Dit sent nich Kjinja, waut doa fief Jeschenkja kjrieen un dan noch dit. Dit sent, dee kjrieen kjeent, wan wie nich doonen. Un soo, wie haben nu aul äwa 300 Kjinja, waut wie weeten, waut wie woaren een Jeschenkj brinjen. Un wie wellen seenen, aus wie bat 400 komen. Ekj jleew, daut woat nich een Trubbel sennen. Wie komen bat 400, waut wie dee utdeelen doonen. Un oba wie haben noch mol 260, wieren vondoag zemorjes de ieeschte Service, haben uk some metjenomen. Nu woaren aul een bät mea sennen. Un oba veleicht sent hia Famieljes, waut noch nich haben een metjenomen, ooda een poa Doosen metjenomen. Wan jie wellen Poat sennen von daut, nämt junt eene Wienachtsdoos met. Un veleicht es doa eene kjliene Grupp, waut daut well doonen. Ekj jleew, wie aus onse kjliene Grupp, wie woaren some Doosen voll moaken. Un veleicht well jie met june kjliene Grupp uk daut doonen. Ekj jleew, daut es een sea goodet Dinkj, wiels dit es mea aus dee bloos een Jeschenkj jäwen. Dee Kjinja, waut dit kjrieen doonen, dee woaren von Jesus hieren. Wie aus Kjoakj woaren doa bie jieda Jeschenkj noch eene Jeschicht bie doonen von Jesus. Dee woaren von Jesus hieren. Fa de Kjinja woat jebät woaren. Jie bäden fa dee, wan jie de Doosen voll moaken doonen. Un ekj jleew, daut woat bloos een Säajen sennen. De Menschen woaren de Leew feelen, waut doa hinja es von dit doonen. Gott jeef sienen Sän, un wie kjennen nich soon grootet Jeschenkj jäwen, oba wie kjennen de Leew wiedajäwen, waut Gott ons jejäft haft. Soo, wäa emma doa well Poat sennen von dise Doosen, pickt junt dee doa bloos opp en de Väaleew. Daut aundre, wie haben een poa Sindach trigj bie ons Dankfast, jeef wie de Jeläajenheit, daut jie kunnen de Koaten trigjbrinjen fa ons Mea fa Jesus Projekt, wie doonen Kjoakj buen. Un wie haben een Deel trigjjekjräajen, wie haben 445.000 Dolla toopjekjräajen. Un oba hia sent veleicht noch some, waut doa latst nich wieren, ooda waut nich haben eene Koat trigjjebrocht, waut doa oba wellen Poat von däm Projekt doa sennen. Ekj well junt bloos enloden, jie kjennen de Koaten nu noch trigjbrinjen, brinjt dee, ooda doot en Offering Box nenn, ooda brinjt dee no een Informationsdesch, ooda eent von de Diakonen kjenn jie daut aunhenjen, wan jie wellen Poat sennen von disen Mea fa Jesus Projekt. Soo, daut näakjste, woa wie aunfangen met de Zeijnisse, un dan woa wie taufen, un dan no daut woat de Worship Team hia soo een poa Leeda sinjen, dan woat Pastor John de Bootschoft haben. Soo, woa wie aunfangen. Hi, my name is Martha Clausen. I accepted Jesus as my Lord and Savior when I was around 8 years old. I always thought having friends that didn't help me in my Christian life, I could still have a relationship, a healthy relationship with God. But I soon realized that friends make a big impact on your life. So today I want to get baptized on my belief and grow more. Thank you. Good morning. My name is Joanna Neufeld, and I'd like to start off by giving thanks to everyone who has supported me on this journey, and I'd like to thank everyone who has helped me become the person I am today. I give thanks to God that I'm no longer the person I was, and thank Him for accepting and forgiving me the way I am. I am overly grateful to be able to experience the Holy Spirit in ways I never imagined possible. I'm getting baptized in the name of Jesus today morning as a sign that God has worked in miraculous ways in my life, will continue to do so, loves me unconditionally, has a plan for my life, and that I have accepted Him into my heart as my Savior. For Jeremiah 29:11 states, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Thank you. Mie freit daut to hieren, daut Menschen, dee komen ver ons un sajen bloos, see haben Jesus aunjenomen, see wellen endren, äa Läwen saul von doa veendat woaren. Un wie aus Kjoakj, wie jleewen aun Gloowen, Taufen un aun Wausen. Un daut meent, du brukst nich perfekt sennen, du brukst nich aules rajcht haben, du kjemst toom Gloowen un dan latst die taufen un dan fangen wie aun to schaufen un to wausen un aunfangen ons Läwen aun bäta to moaken. Daut es waut mie Freid jeft, daut wie daut kjennen met Gott doonen, daut wie kjennen aun daut jleewen un dan kjenn wie aunfangen met daut. Un wie hauden en dän ieeschten Service aul dree Stekj jetauft un nu doo wie noch eemol twee. Albert Freus woat hia to bennen sennen, hee es eent von onse Elders, hee woat dee taufen. Un wie taufen en dän Nomen von dän Voda, Sän un Heilja Jeist. Hee haft doa nich een Mic bennen, un oba daut es woo wie taufen doonen. Wäarent daut woat de Worship Team hia soo Musikj spälen un dan no daut, dan woa wie noch waut Leeda haben. Daut es soo goot, junt hia aula to seenen. Daut es soo goot, daut wie kjennen toopkomen aus Kjoakj vondoag. Un bloos een Fast haben, eene Tiet haben, wua wie toopkomen un sajen: Gott, du best goot, du hast Läwes veendat. Dit es een Dach, wua wie ons freien en Gott sien Hus. Soo, ekj lod junt en, wie wellen oppstonen, wie wellen am sienen Nomen priesen, wie wellen lud woaren fa am vondoag. Wie sinjen to däm Gott, dee wia. Wie sinjen to däm Gott, dee es. Wie sinjen to däm Gott, dee woat fa eewich sennen. Met Jefenkjnis deit hee nu, hee muak een Wajch derch daut Mäa. Mien Gott, dee haft dän Kaumf jewonnen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen die Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, seit jo es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen die Pries. Oh, wie sinjen die Pries. Wie sinjen to däm Gott, dee heelt. Wie sinjen to däm Gott, dee rat. Wie sinjen to däm Gott, dee emma moakt een Wajch. Wan hee hunk doa aun daut Kjriez un hee stunt opp ut daut Grauf, mien Gott, hee roopt noch Steena wajch. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen die Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, seit jo es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen. haben aula eene Jeschicht. Un daut es fa jieda een von ons perseenlich, oba daut es uk fa jieda een von ons een Wesset äwareen. Wie wieren Prachasch, wie wieren veloaren, un wie wieren wajch von Gott un vedaumt. Oba wäajen Jesus un wäajen waut hee deed, hab wie vondoag Fräd. Wie sent hia, wie sent met am toop un wie sent aunjenomen en siene Famielje. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft, lot däm Harn sien Hus priesen. Aula toop. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft, lot däm Harn sien Hus priesen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Wie woaren nich stell sennen. Sorry about that. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. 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 Well wie een Haundschlach jäwen to Gott. Hee es wundavoll jewast to ons. Aus ekj auleen un veloaren wia, diene Jäajenwoat, dee wia mien Tus. Du wieescht doa un best hia krakjt nu. Opp jieda Boajch un jieda Tol, du jeefst mie Hopninj aule Tiet. Du wieescht goot un best goot krakjt nu. Ekj hab jeseenen, du best tru. Jeseenen, woo du Läwen brinjst. Un nu brinj ekj die Pries, wiels du best wieedich. Gott, du best daut aula wieet. Ekj weet, daut du helpst dien Wuat. Jeschichten kaun ekj vetalen. Un nu brinj ekj die Pries, wiels du best wieedich. Gott, du best daut aula wieet. Veleetst dän Troon un wieescht daut Kjriez, dien Läwen läd du han fa mie. Wieescht Rada dan un best Rada nu. Soogoa de Doot wia nich daut Enj, jewonnen sien Hal un nu sent wie oppjestonen, dan oppjestonen uk nu. Oppjestonen, dan oppjestonen uk nu. best tru un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, daut du läfst. Ekj hab jeseenen, daut du heelst. Ekj hab jeseenen, daut du ratst, un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, du best goot. Ekj hab jeseenen, du best stoakj. Ekj hab jeseenen, du best tru, un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, daut du läfst. Ekj hab jeseenen, daut du heelst. Ekj hab jeseenen, daut du ratst, un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, du best tru. Jeseenen, woo du Läwen brinjst. Un nu brinj ekj die Pries, un du best wieedich. Gott, du best daut aulawieet. Ekj weet, daut du helst dien Wuat. Jeschichten kaun ekj vetalen. Un nu brinj ekj die Pries, un du best wieedich. Gott, du best daut aulawieet. To Jebräakje woa ekj daut sajen. To de Kranke woa ekj daut sajen. To Veloarne woa ekj daut sajen. Ekj woa an sajen, de Dinja, waut ekj hab jeseenen. To Famielje woa ekj daut sajen. To de Onjeit woa ekj daut sajen. To de Welt woa ekj daut sajen. Ekj woa an sajen, de Dinja, waut ekj hab jeseenen. Wan ekj denkj aun de Dinja, waut ekj hab jeseenen, un vondoag wada de Jeschichten hieren, de Zeichnisse hieren, woo Gott haft Läwes veendat, dan kaun ekj nich aundasch aus sajen, wie haben eenen grooten, gooden Gott. Hee es ons Treesta. Hee es emma wada bie ons. Hee es met ons derch aule Tieden. Woo goot, woo groot es hee. O Herr, mien Gott, wan ekj beseenen vondoag, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am nom Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee bleed un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Gott, wan wie die seenen. Un wan wie kjikjen no woo de Welt dreit, un wie weeten daut en aul dit, aul dise Dinja, du best en Kontroll. Du best goot, du best groot, du best tru. Un jo, wie nich aundasch aus wie häwen ons Hoat opp no die un wie sinjen no die. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Gott. Dankscheen, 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 daut du met ons best. Un daut wie kjennen opp die vetruen. Amen. Lot ons Gott een Haundklautsch jäwen. Hee haft groote Dinja jedonen, wundascheene Dinja jedonen. Jie kjennen junt dolsaten, dankscheen fa metsinjen. Aus näakjstet woa wie de Bootschoft han, daut Wuat han von ons Liera, Prädja hia bie Lebenswasser, Pastor John Woll. Good morning. Woo jeit et? Sea goot. Väle von ons, wie han Puzzles en ons Heim. Jie weeten, waut een Puzzle es, nä? Wan onse Kjinja kjlien sent, veleicht han eenje von junt nu, dan kjeep jie een Puzzle, veleicht met vea, fief Bieta doabennen, un dan fangen de Kjinja aun, dee trajcht to stalen. Wie hauden ieescht emol een runda Baul un dee wieren Lajcha bennen, un dan, oba dee wieren veschieden, dan musten de Kjinja seenen daut to finjen, wua daut nenpaust. Dee worden eenjemol onjeduldich. Some Kjinja sent jeduldja aus aundre, oba wan daut doa nich fein nenpaust, dan eemol dan juagen dee Kjlatz äwa de Stow. Un weet jie, ons Läwen es eenjemol een bät soo. Ons diat daut too lang, waut Gott luat met Dinja en ons Läwen doonen. Un ekj räd väaje Wäakj aul een bät von, dan doo wie met een Homakje de Kjlatz nenhomren en daut Puzzle. Weet jie, wan wie een Puzzle haben met 1000 Bieta, dan sitten de Bieta aula äwareen. Un dan doo wie dee doa nenkloppren, oba wan wie jenuach Kjlatz nenkloppren, dan paust kjeen Kjlatz mea. Un dan es daut Bilt gaunz derchenaunda. Un daut es een bät woo eenjemol ons Läwen es. Wie haben too väl Dinja selfst jedonen, ooda too väl Dinja, soo to sajen, nenjekloppet en ons Läwen. Un et es aula derchenaunda. Een bät soo wia et em Judentum. Gott haud vesproaken, daut doa wudd een Messias komen, oba doa vejinjen 4000 Joa un daut jeef nuscht. Un ekj stal mie soo väa, daut väle Menschen hauden oppjejäft. Een bät soo aus vondoag. Jesus haft jesajcht, hee woat trigjkomen, oba daut es aul 2000 Joa un daut jeft nuscht. Soo dan doo wie ons eejnet Dinkj. Fang wie aun Kjlatz nenn to kloppren. Weet jie, Gott haud jesajcht em Goaden Eden, daut doa wudd een Nokomen von eene Fru komen, un dee wudd dän Fient venichten. Oba daut wieren 4000 Joa trigj. Gott haud derch dän Profeet Jesaja jesajcht, daut doa wudd eene Junkfru sennen, dee wudd een Baby haben. Un see wudden dän Immanuel nanen, ooda Gott es met ons. Oba daut wieren 700 Joa trigj. Oba nu bie eemol, nu deit Gott de näakjste Kjlatz en daut Puzzle nenn. Wie kjikjten väaje Wäakj von woo hee dän Enjel Gabriel schekjt no een elret Poa Lied, waut nich Babys kunnen haben, un woo Gott an brukt, om de näakjste Puzzle Piece nenn. Vondoag woa wie een bät kjikjen, woo Gott wada Gabriel schekjt, dit 6 Moonat lota. Un weet jie, Zacharias un Elisabet, see gonen no Hus, see läwen äa Läwen wieda. Elisabet woat schwanga, see drajcht een Kjint, oba kjeena en de Welt really weet daut. Un nu sent aul wada 6 Moonat vegonen un daut jeft nuscht. Like, nu fält aul mol sest waut, nich? Like, wie Menschen, wie sent foaken onjeduldich. Luren felt ons schwoa. Daut es foaken een Luren, wua wie ons eenen Wajch finjen. Un daut es een Luren, wua wie soo to sajen de Puzzlebieta nenn kloppren un äwa däm jeft et een Puzzle, waut nich toopaust. Un opp eemol es ons Läwen derchenaunda un wie weeten meist nich, woo wie doa rut sellen. Oba nu deit Gott de näakjste Klotz nenn. Wie nanen dise Rieej Bootschoften de näakjste Klotz. Un daut es met, wua wie äwa denkjen. Nu weet jie, Gabriel, hee foat dit Mol nich nu no Judäa. Judäa, daut es de Hauptprovinz en Israel, oba doa flecht hee soo to sajen bloos äwa. Hee deit nich no Jerusalem, de Hauptstaut von Judentum, uk nich nom Tempel, de Hauptstäd von de Juden äa relijeeset Läwen, uk nich no de priestaliche Famielje, waut de wichtichste Famielje wia, soo to sajen, en äa relijeeset Läwen. Veleicht haud de Huagepriesta ne Mejal, waut uk kunn dän Messias en de Welt nenbrinjen. Oba daut es nich, waut Gott deit. Gott schekjt Gabriel no Nazaret. Nu weet jie, Nazaret, daut es ne onwichtje Städ. Een Schriewa sajcht opp Enjelsch, it's a non-place. Waut hee meent met daut es, daut daut es ne Städ, wua nuscht passieet. Daut es ne Städ, wua wie verbie foaren. Ekj docht soo, wan wie no Jagüeyes foaren, dan foa wie bie La Quemada verbie. Wäa von junt foat no La Quemada fa Holidays? Irjentwäa von junt? Daut es soo aus Nazaret es. Soo, doa foat kjeena han, om doa mol ne goode Tiet han. Nazaret, daut es een bät soo besied de Wajch, daut es tweschen daut Heidentum, kjenn wie sajen, en Jerusalem, tweschen Tirus un Sidon un Jerusalem, doa enne Medd, doa es Betlehem. Wie weeten nuscht von Betlehem, bat dis Moment. Bat Gott sien hechsta Enjel schekjt no Nazaret, bat doa weet wie nuscht von Nazaret. Daut es niemols oppjenant em Oole Testament. Wie weeten onjefäa nuscht, ooda Jeschichtschriewa sajen, daut es veleicht eemol oppjenant en weltelje Schriewasch, ooda Menschen, waut Weltjeschicht schriewen, oba von Nazaret weet wie nuscht. Bat Gabriel doa es. Gabriel kjemt een Dach no Nazaret. En Johanes 1, Varsch 46, doa läs wie soo dit: Un Nathanael säd to am: Kaun von Nazaret waut Goodet komen? Daut es waut Nazaret wia. En Matäus 4, Varsch 15, doa es ne Profezeiunk von dise Jäajent, nich bloos von Nazaret, oba von de Jäajent. Daut sajcht, daut Launt Sebulon un daut Launt Naftali, daut aum Mäa lijen, dee aum Mäa lijen, un de aundre Sied vom Jordan, daut gottloose Galiläa. Moakj junt daut, daut gottloose Galiläa, daut Volkj, daut em Diestren saut, haft een grootet Licht jeseenen, un äwa dee, dee em Diestren wonen, es een Licht oppjegonen. Daut es, wua Nazaret wia. En daut gottloose Galiläa em Diestren, soo to sajen. Aus de Juden sikj een Dach strieden doonen, de jüdische Leida, äwa wäa Jesus es, met Nikodemus, dan sajen see en Johanes 7, 52: "Best du uk von Galiläa?" froagen see Nikodemus. Forschen see, von Galiläa kjemt kjeen Profeet. Nazaret wia ne onwichtje Staut, een onwichtjet Darp, ne onwichtje Jäajent. Un doa passieed nuscht. Daut wia äwarant von de Heiden, sajen Jeschichtschriewa ons. Oba hia es daut Dinkj. Ekj säd junt daut väaje Wäakj, un dit es waut wie wellen derch dise Bootschoften lieren un met no Hus nämen un utläwen. Hia sent de Dinja. Gott schauft en siene Tiet, opp sien Wajch, met siene Persoon. Un daut es endoont aus daut Nazaret es, daut es endoont aus daut La Quemada es, daut es endoont aus daut Cuauhtémoc es, ooda onse dietsche Darpa hia tweschen. Gott schauft en siene Tiet, opp sien Wajch, met siene Persoon, oba ekj un du sent vondoag en siene Tiet, en sien Wajch, un wie sent siene Persoon. Un soo Gott schauft derch ons. Veleicht nich soo aus dit, weet jie, Gott deit jewesse Dinja en dise Welt, waut hee bloos eemol deit. Dit es eent von dee. Wan wie nich vesieekjen, soone Dinja, waut Gott eemol opp de gaunze Weltjeschicht deit, dee emma wadaholen. Daut es waut eenjemol passieet em Christentum. Oba dit es ne Städ, wua Gott eemol en een Darp eene Mejal rutroopt, toom sikj selfst en de Welt nenbrinjen aus een Baby. Daut es daut interessaunte Dinkj von daut gaunze Dinkj. En de Welt es Mary, ooda Maria, ne onwichtje Persoon en een onwichtjet Darp, en ne onwichtje Jäajent. Maria es bloos noch eene 15 Joa Mejal en Nazaret. Nuscht waut Besondret. Na, veleicht wia see ne jehuarsome Mejal, daut kjenn wie ons väastalen. Oba see wia nich eent, waut vondoag Kjoakjen von äa moaken, daut see wia sinnloos un see es Poat von ons Erleesa un soo wieda, soone Dinja wieren. See wia Maria en Nazaret, ne jeweenelje Mejal. See haud kjeen Social Media. Ekj weet nich, aun waut jie vondoag sent. Instagram, Twitter, Facebook es fa de Oolakjes un jant sie, nich? Jie sent aul aun sest waut. Oba wie komen nich no, met waut jie aules to doonen haben, oba Maria haud nuscht von dise Dinja. Maria haud noch niemols de Welt jereist. Veleicht wia see mol en Jerusalem jewast, wie weeten goanich, nä. Oba see wia eene onwichtje Persoon en eene onwichtje Staut, en een Darp, en eene onwichtje Jäajent. Un doa opp eemol es Gabriel. Maria wia sea woarschienlich eene Mejal, waut nich läsen un schriewen kunn. To dee Tiet wieren väl Menschen, waut nich läsen un schriewen kunnen, oba besondasch Frues, wiels Frues jinjen nich no School. Daut wia nich wichtich, daut dee no School jinjen. Frues wieren foaken eene tweede Klauss Menschen. Un soo Maria wos en dise Kultua en dit Darp opp. Wie weeten een interessauntet Dinkj von Maria, un daut es, daut see es eene deep denkjende Persoon. Daut sajcht mea aus eemol von ar, daut Maria docht äwa dise Dinja no. Wan ar waut jesajcht wort, toom Biespel von daut Baby un soone Dinja, dan docht see, she pondered in her heart. See docht äwa dee no. Un weet jie, jie waut 15 sent, ooda jinja, ooda Jugend, Gott sieekjt no junge Menschen, waut woaren deepa denkjen aus Instagram. Gott sieekjt no Menschen, waut doa woaren nodenkjen, waut woaren studieren von Gott, waut woaren de näakjste Menschen sennen, waut de Welt von Jesus vetalt. Maria wia en Nazaret jebuaren, stal wie ons soo väa, un see erwoat doa to stoawen. Een Schriewa sajcht, daut no aules, waut wie kjennen seenen, dan wudd äa Läwen nuscht waut butajeweenlichet sennen. See wudd sikj oam befrieen, see wudd Kjinja en de Welt nenbrinjen, waut oam wieren. See wudd niemols wieda aus een poa Miel von Nazaret reisen en äa Läwen. Un see wudd soo aus dusent aundre Mejales een Dach stoawen. Eene onwichtje Persoon en een onwichtjet Darp en eene onwichtje Jäajent. Un kjeena wudd äa Nomen weeten. Weet jie, wuarom jie dän Nomen weeten vondoag? Wäajen Gabriel hilt doa een Dach stell. Gott wäld sikj eene Mejal en Nazaret, een onwichtjet Darp, toom sikj selfst, un weet jie, dit es daut Wunda Gottes. Gott wull sikj selfst en de Welt nenbrinjen aus een Baby. Un hee wäld sikj eene Mejal en Nazaret, toom daut doonen. Dan aus Gott em Goaden Eden säd, daut doa woat wäa komen, dee frie Nokomschoft, dan docht hee aun Maria. Aus Jesaja säd, daut eene Junkfru woat een Baby haben, dan docht Gott aun, weet jie, de Plon wia foadich. Oba kjeena wist daut. Un hia es daut Dinkj met Gott. Daut es wuarom wie motten lieren Gott vetruen one Eenselheiten. Daut es really de Froag fa ons. Dise Bekauntmoakunk to Maria es de wichtichste Bekauntmoakunk, waut et en dise Welt jemols jejäft haft. Daut Gott sajcht: "Ekj woa mie selfst en de Welt nenbrinjen." Un hee schekjt sienen Enjel. Dis Enjel steit ver Gott sien Aunjesecht. Daut fungen wie väaje Wäakj en de Jeschicht von Zacharias. Oba en Lukas 1,26, doa woa wie een poa Varsch läsen. Daut sajcht soo dit: "En de sasde Moonat wort de Enjel Gabriel von Gott no de Staut Nazaret en Galiläa, no eene Mejal jeschekjt, dee Josef ut David sien Staum aunvetrut wia, un de Mejal heet Maria." Nu weet jie, wie haben de gaunze Jeschicht en dis een Varsch. En de sasde Moonat, daut diet han von dan, waut hee bie Zacharias wia, ooda Elisabet wia nu 6 Moonat met äa Baby. Soo en de sasde Moonat. Daut wia de Enjel Gabriel. Gabriel wia bie Daniel, Gabriel wia bie Zacharias, Gabriel wia bie Maria, Gabriel es vondoag. Hia es daut Dinkj, no dit sell jie horchen. Menschen komen un gonen. De Jeista sent emma deselwje. Beides, goode Jeista un beese Jeista. Weet jie, wie kjikjen en de Welt vondoag aun un wie seenen de Welt, daut sitt soo, wie seenen emma, it's going to hell in a handbasket. Like, daut sitt bloos soo diesta en de Welt. Weet jie waut? Daut sent noch emma deselwje Jeista, waut dan läwden, aus de Sintflut wia. Dan aus Israel läwd un aus Jesus kjeem, un de Fient, waut Jesus en de Wiest vesocht, es deselwje Diewel, waut ons vesieekjt. Menschen komen, gonen, de Jeista sent emma deselwje. Un soo von Daniel bat Maria wia noch eemol, wia soo bie 500, 600 Joa. Oba doa wia deselwje Gabriel, dee stunt ver Gott sien Aunjesecht. Un Gott haud dän jeschekjt. Wie finjen hia, daut Maria, see wia velobt, ooda see wia engaged. Fa dee Tiet meent daut met mea aus vondoag, see wia aul jesazlich jebungen aun Josef. Un soo dit, waut de Enjel nu to äa woat sajen, daut deit äa gaunzet Eheläwen opp Spell saten. Ekj docht dise Wäakj äwa no, daut Gott deit Maria en eene Städ nensaten, wua sien ieejnet Jesaz Maria toom Doot veuadeelt. That's very interesting. Wan Maria aus eene onbefriede Mejal velobt met een Maun, oba see drajcht een Baby, äa sull jesteenicht woaren, nom Jesaz no, un Gott sat äa doa nenn en dise Loag. Un daut es sea interessaunt. Soo, de Enjel kjemt no äa, Varsch 28: Un de Enjel kjeem bie äa nenn un säd: Een Gruss aun die, du Begnodichte, de Har es met die. Nu weet jie, ekj stal mie soo väa, daut Maria haud jeholpen äare Mame wauschen dis Dach. See must no de Sprinkj gonen, de Sprinkj es vondoag noch en Nazaret. Wie wullen daut aus hanfoaren, nu mott wie daut endren, wäajen waut doa aula passieet. Oba doa en Nazaret, doa es eene Sprinkj, dee wia dan aul doa, un wie jleewen, ooda wie Jeschichtschriewa jleewen, daut Maria, see jinkj doa Wota holen bie dän Borm, ooda doa bie de Sprinkj, un druach daut no Hus, un dan deeden see un äare Mame wauschen opp eene Riew. Veleicht een Steen. Wäa von junt haft noch met soone Riew jewoschen? Irjentwäa von junt? Sent june Finjasch aul utjeheelt von daut? Un soo, wie sajen eenjemol, we work the fingers to the bones, nich? Daut deed jie opp de Riew, dan deed jie june Finjasch bat aun de Knoakes derchschieren. Un soo miene Grootelren, dee hauden soone Stuckmaschien. Hab jie met soont jewoschen? 100 Mol opp un dol. Daut es woo ekj talen kaun, aundasch wudd ekj nich jelieet talen. Oba 100 Mol opp un dol. Un dan, un daut wia schnorrich. Grootmama wist, aus ekj haud jecheat ooda nich. Un soo, daut wia funny. Oba anyway, Maria haud jeholpen wauschen, see haud de Wausch oppjehongen, nu wia see en äare Stow un deed äare Wausch toop lajen, toom dee en daut Schaup nenlajen, waut Josef äa jebut haud aus een engagement gift. Daut es wua Gabriel ankjemt. Hee kjemt bie äa nenn, sajcht et. Un de Enjel kjeem bie äa nenn un säd: Een Gruss aun die, du Begnodichte. De Enjelsche sajcht, like, highly favored. Like, du best rutjehowen von Gott äwa aule aundre Menschen en de Welt. Dise eefache Mejal von Nazaret, du best, you are favored. Daut Wuat favor meent, daut die woat väajetrocken, ooda rutjehowen. Äa wort begnodicht, see funk Jnod bie Gott. See es de eensje Mejal en de gaunze Welt, waut jemols opp dise Städ wia. Oba Gott haud äa jewält fa dis Moment, wiels Gott schauft en siene Tiet, opp sien Wajch, met siene Persoon. Un daut es wua wie nu krakjt sent. Aus Jesus jebuaren wort, dan likjend hee Maria. Ooda soo säden de Frues doa em Darp. Weet jie, Lied, Babys likjnen kjeenem. Buta eene Raut, like, sorry. Aus ons elsta Sän jebuaren wort, dee wia purple en de Kjlia met een langen Kopp. Ekj wia reed toom stoawen. Like, wäa well soon Baby stonen? Oba weet jie, daut wia trajcht, un äwa däm jeft een Mensch doavon. Oba weet jie, Babys sent nich schmock. Jie sajen emma daut, oba daut es eene Läajes. Wie sajen daut, wan wie wellen heeflich sennen. Jesus leet nich schmock, aus dee jebuaren wia. Sach et veleicht uk een bät bleiwkjlierich, met een bät lang jedrekjta Kopp. Soo kjeem Gott en dise Welt nenn. Gott brocht sikj selfst en de Welt nenn. Un dan sajcht de Enjel: "De Har es met die." Weet jie uk waut? Mary woat dit brucken äa gaunzet Läwen lang. Mary wist nich, daut see wudd motten no Betlehem, huach pregnant. See wist nich, daut see wudd no Ägipten motten flichten, toom daut Baby daut Läwen raden. See wist noch nich, daut see een Dach wudd biem Kjriez stonen un see wudden äa Sän jaummalich, schrakjlich kjwälen un aum Kjriez näajlen. See wist daut dan noch nich. Soo, Gott es met die. Oba weet jie, waut mie noch interessaunt es von dit? De Enjel sajcht äa nich, woo woat see äare Mame dit erkjläaren? Stalt junt mol väa, some von junt sent 15 Joa oolt, ooda jie han eene 15 Joa Mejal. Nu es dee fa 3 Moonat doa en de Noadarpa bie äare Nicht jewast un kjemt nu trigj un es pregnant. Un sajcht, daut es vom Heiljen Jeist. Waut wurscht du jleewen? Un soo Mary wia opp eene sea interessaunte Städ. Un weet jie, waut Gott deit? Hee sajcht ar nich, woo see daut saul äare Mame erkjläaren. De Enjel sajcht ar uk nich, woo see Josef daut saul erkjläaren. De Enjel sajcht ar uk nich, woo see daut en äa Darp, en äare Sinagoge. Ekj säd junt ieescht aul, daut daut Jesaz vedaumt ar. Un soo waut woaren see en de Sinagoge sajen, doa en Nazaret? Wie weeten, aus Jesus doa daut ieeschte Mol prädjen deed en Nazaret, dan wullen see am doot moaken. Daut es soo aus de Kjoakj doa wia en Nazaret. I mean, wie haben hia aul von dee Dinja jedonen, oba daut eene Dinkj hab ekj noch nich vesocht. Un soo, de Enjel erkjläat ar weinich, oba dit es daut Dinkj. Hia es de Froag: Kjenn wie Gott vetruen one Eenzelheiten? Daut es de Froag. Varsch 29. See oba wia äwarauscht äwa dän Gruss un wundad, waut dit to bedieden haud. De Enjel oba säd to ar: Maria, fercht die nich, du hast bie Gott Jnod jefungen. Nu weet jie, Maria, vondoag woat Maria doajestalt aus eene sinnloose Persoon, een Poat von ons Erleesa un soo wieda, von soone Kjoakjen. Oba daut es nich, wäa Maria es, ooda wia. See wia eene Mejal, waut Jnod brukt, krakjt soo aus du. See wia een Mensch met eene jefaulne Natua. Nu, wie weeten nich schlajchte Dinja von ar, un see wia doano een Mensch. Oba Gott schauft met siene Persoon. Varsch 31. Un see mol, du woascht schwanga sennen un woascht een Sän to Welt brinjen, un du saust am Jesus nanen. Dee woat groot sennen un dän Aulahechsten sien Sän jenant woaren. Un Gott, de Har, woat am sien Voda David sien Troon jäwen. Un hee woat eewich äwa Israel Kjennich sennen. Sien Kjennichrikj woat niemols een Enj nämen. Ekj wunda, waut Maria docht äwa aul dit. I mean, dit wudd Gott sien Sän sennen, daut wudd de Kjennich sennen, wua see soo lang emma no jeluat hauden. Maria fruach dän Enjel: Woo saul dit woaren, wiels noch kjeen Maun bie mie jewast es? Soo, see wia eene junge Mejal, see haud noch met kjeen Maun toop jeschlopen. Nu, woo saul ekj, like, wäa woat de Voda sennen? Woat Josef de Voda sennen? Woat daut sest wäa sennen? Ooda woo woat dit passieren? Daut es natieelich, daut see dise Froagen haud. De Enjel säd: De Heilje Jeist woat äwa die komen, un de Aulahechste siene Krauft woat aus een Schauten äwa die komen. Doawäajen woat de Heilja, dee von die jebuaren woaren saul, Gott sien Sän jenant woaren. Un kjikj eemol, daut es, aus ekj aul säd, daut es aules, waut de Enjel ar erkjläat. Dee sajcht nich, woo woascht Mame daut sajen, woo woascht Josef daut sajen, woo woascht dien Darp daut sajen. Nuscht von daut. Nu jeit et no een aundret Thema. Un kjikj eemol, diene Nicht Elisabet drajcht nu en äare oole Doag uk een Kjint, von dee doa jesajcht woat, daut see nich kunn Kjinja haben. See es nu en de sasde Moonat. Un dan sajcht de Enjel waut, waut fa ons sea wichtich es. Hee sajcht: Wiels bie Gott es kjeen Dinkj onmäajlich. Un soo Gott brukt een oole Lied, elre Lied, wie weeten nich krakjt woo oolt, oba een elre Lied, waut nich kunn Kjinja haben. Gott brukt hia eene junge Mejal, one daut een Maunsmensch doa wia. Un weet jie, wie weeten aula, daut et brukt een Maun un Fru toom Babys moaken. Oba hia wia kjeen Maun bie. Doawäajen likjent Jesus Maria, oba see kunnen nich väl finjen, daut dee Josef likjent, de Fru aus doa em Darp. Oba Maria, de Näs, dee haud krakjt soone Näs aus Maria. I mean, soont saj jie emma aula, nich? Oba weet jie uk waut, Varsch 38. Un dit es, waut ekj well junt met no Hus jäwen. Maria säd: Ekj sie hia, däm Harn to deenen. Lot met mie woaren, waut du jesajcht hast. Ekj sie hia, däm Harn to deenen. Hia es de Froag, Lied. Kjenn wie Gott deenen one Eenzelheiten? Kjenn wie opp Gott vetruen, one daut wie weeten, woo de Jeschicht woat utdreien? Daut es, waut Gloowen es. Weet jie, Gloowen un Vetruen sent twee Sieden von daut selwje Cent. Un soo Gloowen meent, daut ekj vetru Gott one Eenzelheiten. Wan Gott schauft en siene Tiet, opp sien Wajch, met siene Persoon, un vondoag sie ekj de Persoon, vondoag sie ekj en siene Tiet, vondoag sie ekj en sien Wajch un du best. Oba Gott jeft die uk nich Eenzelheiten. Wie han aula, rein aula en ons Läwen Dinja beläft, waut nich Senn moaken. Un wua wie vondoag noch emma Froagen äwa han. Un wua wie veleicht eenjemol to Gott sajen: Weetst, ekj woa uk aul gaunz tofräd sennen, wan du mie weens dit eene Dinkj wurscht erkjlären. Saj mie weens, wuarom dit passieed. Ooda wuarom du dit tooleetst. Oba de Froag es, kjenn wie Gott vetruen, one Eenzelheiten? Kjenn wie Gott vetruen, onen daut wie jemols woaren weeten, krakjt woo een Dinkj passieet es, ooda woo soo wie en dise Loag sent? Daut es wua Gloowen ankjemt. Wan wie ieescht seenen kjennen, es et nich mea Gloowen. Daut es, waut Paulus sajcht, daut Hopninj es mau dan Hopninj, wan wie daut nich seenen kjennen. Wan wie daut nich seenen kjennen, bruck wie nich mea hopen. Dan ha wie daut ver ons. Met Gloowen es et krakjt soo. Gloowen es mau dan Gloowen, wan du nich seenen kaust. Wan du seenen kaust, bruckst nich mea Gloowen. Daut es wuarom wie soo väl Trubbel haben met Gloowen. Daut es wua wie onse Klatz nämen von ons Puzzle un wie klappren daut doa nenn, wua wie wellen, wan ons moakt daut nich Senn. Nu woa ekj daut mol selfst doonen. Nu Abraham, nu go mol met diene Kjäakjsche, wan dit waut Gott vesproaken haft, daut jeft ennewinnisch, nu woa wie mol selfst een Klatz nenn klappren. Daut es wuarom wie vondoag Kjrich haben en Israel, wan Abraham un Sara selfst een Klatz nenn klappaden. Oba weet jie, wie doonen aula soo daut foaken. Un soo onse Oppgow em Läwen es to lieren, Gott to vetruen. Un Maria sajcht: "Ekj sie hia, däm Harn to deenen. Lot met mie woaren, waut du jesajcht hast." Ekj weet noch nich, woo ekj Mama daut woa erkjlären. Ekj weet noch nich, woo Josef daut woa erkjlären. Ekj weet noch nich, woo ekj mien Darp daut woa erkjlären. Ekj weet noch een Deel Dinja nich. Oba ekj sie hia, toom Gott deenen. Onen Auntwuaten, onen Eenzelheiten, wan ekj vetru dän, waut de Auntwuat haft un waut de Eenzelheiten weet. Un weet jie, Gott wist de gaunze Jeschicht von Maria. Hee wist krakjt, waut aula wudd passieren, oba hee sajcht äa daut uk. Un ekj weet nich, wuarom nich. Oba weet jie waut? Wan Maria jewist haud, waut see aula derch wudd gonen, jleew ekj, haud see et nich jemoakt. Wan ekj un du wisten, waut wie aula wudden em Läwen bejäajnen, dan wudden wie schrakjlich mootloos woaren. Eenjemol wudd wie jlikj en de Tookunft seenen, oba wan Gott die dee wees, dan wurscht du niemols vedroagen kjennen. Un ekj uk nich. Doawäajen es et wichtich, daut wie Gott vetruen, een Staup opp eemol. Hia, wua wie nu sent, en dis Moment. Hia, wua ekj nu Worscht toop laj. Hia, wua de Enjel mie nu sajcht, waut met mie woat passieren. Ekj weet noch von hia wieda nich, woo daut woat utdreien. Oba ekj sie hia, toom Gott deenen. Un ekj vetru die, ekj jäw mie die han. Lot met mie woaren, waut du west. Kjenn wie daut sajen? Wie wellen, woa wie nich? Oba daut es ons Kaumf. Wie wellen ons lieren, daut wie nich too leicht Klatz nenn klappren en ons Puzzle, wan something nich Senn moakt fa ons. Gott haft een jratret Bilt, hee es Gott, hee sitt daut gaunze Bilt von Aunfank bat Enj, woa wie am lieren vetruen. Nu, wie weeten, daut dis Bekauntmoaken, daut brocht de Messias en de Welt nenn, daut brocht onse Erleesunk en de Welt nenn. Maria wist väl von daut goanich. Oba daut wia de jratste Bekauntmoakunk, waut jemols jejäft haft. Gott well die brucken fa ne wichtje Oabeit. En siene Tiet, opp sien Wajch, met siene Persoon. Woa wie ons hanjäwen fa am un woa wie am vetruen one Eenzelheiten. Amen. Woa wie noch toop bäden. Ons himlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa dise Jeschicht von woo du dän Messias en de Welt nenbrochst, Herr. Un wie seenen hia, daut du schaufst en diene Tiet, opp dien Wajch, met diene Persoon. Vondoag schaufst du met ons, Herr, un wie sent en diene Tiet un opp dien Wajch. Halp ons tru sennen, wan wie uk nich Eenzelheiten seenen kjennen. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa komen. Ons Prayer Team es hia, wan junt Jebäd fält. Hat ne goode Wäakj. Lieet Gott vetruen. Seenen wie ons hia näakjste Wäakj. Aus ekj auleen un veloaren wia, diene Jäajenwoat, dee wia mien Tus. Du wieescht doa un best hia krakjt nu. Opp jieda Boajch un jieda Tol, du jeefst mie Hopninj aule Tiet. Du wieescht goot un best goot krakjt nu. Ekj hab jeseenen, du best tru. Jeseenen, woo du Läwen brinjst. Un nu brinj ekj die Pries, wiels du best wieedich. Ekj ha jeseenen, du best tru, un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj ha jeseenen, daut du leefst. Ekj ha jeseenen, daut du heelst. Ekj ha jeseenen, daut du ratst, un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen.